Syalom man banta kerina kekelengen Tuhan, i jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PJJ-nta i bas tanggal 4 seh ku bas tanggal 10 Juni tahun 2023. Temata pehaga Tuhan Dibata alu kerja rani. Alu bahan ogenta Ulangen 16 ayat 9 seh 12. Kekelengen ni Tuhan ngerana kerna kerja rani enda enggo usur sibegi, me bage, janah, enggo rusur sicakapken, bahkan enggo rusur silakoken. Tapi tahun enda ulangi iingetken man banta, e me kerna uga pelaksanaan kerja rani i tengah-tengah gerejanta, i tengah-tengah runggunta masing-masing. Adi bas bimbingen, khotbah minggunta, maka enda kari ilakoken i bas awal bulan Juli. Jadi, mungkin beda runggunta, beda kari pelaksanaan kerja rani. Tapi si penting, ola la silakoken kerja rani. Tapi silakokenlah kerja rani enda sebagai respon kita, guna mpehaga Tuhan Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Lit piga-piga hal isingetken i bas Ulangen 16 ayat 9 seh ku bas ayat 12. Beligai 7 minggu i bas kam menaken rani gandumndu. Kenca bage maka bahanlah kerja rani guna pehaga Tuhan Dibatandu alu maba persembahen ukur meriah man baNa. Jadi, pelaksanaan kerja rani enda, ikataken i jenda makana, babalah persembahen kerja rani e guna mpehaga Tuhan. Jadi, ketika kita memberikan persembahen kerja raninta, enda labo gelah iidah kalak, labo gelah kita mendapat ketenaran, labo kita guna mendapatkan pujian, tapi motivasi kita nehken kerja rani e me kap guna pehaga Tuhan Dibata, e si pemena. Kita ngelakoken kerja rani si pemena e me kap guna mpehaga Tuhan Dibata. Si peduaken, i bas kerja rani enda, babalah persembahen e alu ukur meriah. Jadi si pemena kita mereken kerja rani erkiteken kita mpehaga Tuhan. Si peduaken, kerja rani enda, i bas kita mereken persembahen kerja rani, siberekenlah alu ukur meriah. E maka si peteluken, babalah kerja rani e, buena rikutken pasu-pasu si ibereken man bandu. Jadi, beda kita enda, beda, buatenta me bage, beda penghasilenta. E maka, biarlah kita maba persembahen kerja rani enda rikutken buena pasu-pasu si ibereken Tuhan man banta. Kita ngenca metehsa uga buena pasu-pasu Tuhan man banta, e maka sibabalah persembahen kerja raninta sue ras buena pasu-pasu Tuhan man banta. E maka si peempatken, ermeriah ukurlah i adep-adepen Tuhan. Jadi si pemena ndai, kita maba persembahen kerja rani guna mpehaga Tuhan. Si peduaken, i bas maba persembahen e harus alu ukur meriah. Si peteluken, i bas kita maba persembahen e rikutken pasu-pasu si ibereken Tuhan man banta. Si peempatken, i bas kita ermeriah ukur e la cukup kita ngenca ermeriah ukur, tapi ermeriah ukurlah i adep-adepen Tuhan radu ras anak-anakndu, radu ras anak jabu. Radu ras anggota jabu, radu ras anak-anakndu, radu ras suruh-suruhenndu, ras kalak Lewi, kalak pertandang, anak melumang, ras diberu balu-balu si tading i kutandu. Lakokenlah e i bas ingan ersembah si sada e. Enda ngatakenca man banta i bas kita nehken persembahen kerja rani enda, la cukup kita ngenca si ermeriah ukur, tapi rikut pe ras anggota jabunta, termasuk pe si erdahinta. Ertina, i bas kita mereken persembahen kerja rani nandangi Tuhan, enda pe lit ka min kebahagiaan nandangi anggota jabu e. Gelah ola kari kita, Mbue nge tuhu si bereken, melala nge tuhu si bereken, meriah nge min ukurta si bereken, tapi sekeliling kita tidak merasakan apa yang kita lakukan. Ola kari kita hanya fokus memberi, ersembah ku gereja, tapi kalak si kelilingta, anak jabunta, keluarganta, si erdahinta, la siperhatiken. Tapi i bas kita mereken kerja rani si mehulina nandangi gereja Tuhan, kita pe arusna min mperdiateken anggota jabunta, gelah La Dibata ngenca meriah ukurna alu persembahen kerjarani si ibereken kita, tapi anggota jabunta, termasuk si erdahinta pe, orang di sekitar kita, bisa merasakan kehadiran kita alu nehken rasa mediate man bana. E maka ayat 12 ikatakenna jenda, "Jaga maka tetap iikutkenndu perentah-perentah enda, ola lupa maka nai kam jadi budak i Mesir." Jadi lit ndai piga hal katakenna si pemena, kita ngelakoken kerja rani e me kap sebagai respon kita guna mpehaga Tuhan, Si peduaken i bas nehken kerja rani alu meriah ukur, si peteluken i bas nehken kerja rani rikutken buena pasu-pasu si ialoken kita, si peempatken la saja kita si ermeriah ukur i bas kerja rani e, tapi orang sekitar kita bisa merasakan keriahen ukur si lakoken kita arah perbahanenta. Bage pe si terusna jenda isingetken man banta, "Jaga maka tetap perentah enda ilakokenndu." Ertina, kerja rani e ola min asal-asalen. Tapi kerja rani enda, gelarna pe enggo erkerja me bage, kerja rani. Erkerja kita erkiteken kita enggo rani. E maka i kota pe kita, bicara la pe rani sinuan-sinuanta, rani nge kita enda rusur. Adi si erbidaga rani tiap wari me bage. Adina si erjuma ia, seh paksana rani ia. Adi si petani sawit 2 minggu sekali rani dodos me bage. Adi si erdahin i bas swasta, i bas pegawai negeri, bagi kami pandita pe, rani setiap bulan rani, ertina setiap bulan mendapatkan gaji. E makana e me ulih peraninta. Asa sialoken kita gajinta, asa sialoken kita ulih pendahinta. I bas kerja rani enda, sipersembahken dage sada lebe harus motivasinta guna mpehaga Tuhan, labo mendapatkan pujian dari manusia. E maka sipeduaken alu ukur meriah. Mbue ge sibereken adi la ukurta meriah, tapi asa ukur meriah. E maka sipeteluken, rikutken pasu-pasu si ibereken Tuhan man banta, jangan berbohong. Adi mbue ibereken Tuhan pasu-pasu, mbue siulihken. Tapi adi sitik lit bas kita, sitik ka siulihken. Oke. E makana si terakhir isingetken, ola min kita hanya ninta ndai gelah meriah ukur Tuhan, tapi harus anggota jabunta e sekeliling kita pe harus merasakan kehadiran Tuhan lewat perlakuan kita. Ermeriah ukur ka min ia, ola min kita hanya fokus lalap ku bas pelaksanaan kerja rani i gereja, tapi rani ka min si ban si erdahinta e, bage ertina, rani ka min si ban anggota keluarganta e, ngalo ka min ia sekali-sekalina arah kita bage. Ola kari kita, "Untuk Tuhan, untuk Tuhan kita," ninta, tapi kita lupa kepada anggota keluarga kita, lupa kepada si erdahinta, lupa kepada sekeliling kita untuk memberi, bage pe erbagi. E maka pehaga Tuhan Dibata alu kerja rani. Engkai maka kita mpehaga Tuhan Dibata alu kerja rani? Erkiteken tek kita maka si lit i bas kita enda kerina rehna i bas Tuhan nari. La lit enda si bas kita enda erkiteken beluhta. Kita punya harta, kita punya jabatan, punya rumah, punya kebun yang luas, labo erkiteken beluhta, tapi erkiteken pasu-pasu Dibata. Oke, banci saja sikataken erkiteken aku giat erdahin. Tapi giat pe erdahin adi la ipasu-pasu Tuhan, itu semua tidak akan ada. E maka kerina si lit i bas kita enda tidak terlepas dari pasu-pasu Tuhan. E maka, adi sikejapken kerina si lit i bas kita enda rehna i bas Dibata nari, mari dage kita, asa gegeh ras kengasupenta, Asa uga buena si enggo ibereken Tuhan man banta, ulangi si persembahken man Tuhan arah pelaksanaan kerja raninta. E makana i bas temata pehaga Tuhan Dibata alu kerja rani. Mari dage i bas kerja rani enda kari yang terbaik, yang terbaik kita berikan nandangi Tuhan i bas kerja raninta. Janah kerja rani enda pe sangat mendukung ku bas kas runggunta. Sebabna, erpalas ku bas Tata Gereja GBKP pasal 179 seh 184, maka lit telu sumber keuangen gerejanta si mbelin, e me kap kolekte kebaktin minggu, persembahen kerja rani, ras persembahen persepuluhen. Ulih kerja rani 60% e me sikerajangen runggun, guna ipakeken ngelakoken pelayanen i tengah-tengah gereja, janah 40% e me bagin sinodal guna pelayanen secara sinodal. Jadi guna menambah keuangan runggunta pe, mari dage yang terbaik kita berikan untuk kerja rani, sebab 60% kari i bas kerja rani enda e me guna mendukung kas runggunta. Bage pe kekelengen ni Tuhan, i bas diskusi lit kari penungkunenna. Rikutken pengangkanta uga nge si payona mpehaga Tuhan arah persembahen kerja rani. Enda kari sada persada kita mereken jawapen, mereken penjelasen. Rikutken pengangkanta uga nge si payona mpehaga Tuhan arah persembahen kerja rani. Si pemena lebe, i bas kita mereken persembahen kerja rani, ola alu terpaksa, me bage. Ola alu jungut-jungut. Janah i bas kita nehken kerja rani enda pe, ya, jangan hanya alasan kita untuk menyenangkan hati Tuhan, tapi ola orang sekitar kita, ya, itu tidak kita perhatiken. Bage pe rikutken buena pasu-pasu Tuhan man banta. Janah motivasi kita guna mpehaga Tuhan, bukan untuk mendapatkan pengakuan dari manusia. E maka sipeduaken diskusinta, kai usulenta si konkret i bas kita ngelakoken kerja rani gelah kita mereken si muhina man Tuhan? Enda usul beda kari runggun, mungkin beda metodena i bas pelaksanaan kerja rani. Tapi si penting, i bas pelaksanaan kerja rani enda, mari radu ras kita kerina muat bagin. Kita si lit ulih peraninta, si enggo erdahin kita. Permata denga pe, Adi enggo erdahin, mari muat bagin kita i bas pelaksanaan kerja rani enda. Si mehulina sibereken man Tuhan, alu ukur meriah, asa ngasupta, ntah pe asa pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan man banta, enda la seri kari gegehta. Beda kita, mungkin saja kari beda sibereken kita, tapi motivasi kita e me kap guna pehaga Tuhan Dibatanta. Kekelengen ni Tuhan, sue ras bahanta jenda Ulangen 16, ayat 9 ndai, seh ku bas ayat 12, e me kap, Meligai 7 minggu i bas kam menaken rani gandumndu kenca bage, maka bahanlah kerja rani. Jadi, adi si oge i bas kita, imamat, kerna wari raya 7 minggu nina jenda dehndu, Enda e me kap berhubungan ka nge enda ras wari Pentakosta si enggo iperingeti kita i bas piga-piga wari si enggo lewat. Jadi, wari Pentakosta enda e me kap wari nusurna Kesah Si Badia. I bas nusurna Kesah Si Badia enda, maka percaya kita, Dibata enggo ncukupken kerina keperlun kegeluhenta. Kenca kita mpersingeti wari Pentakosta enda, mperingeti wari Pentakosta i tengah-tengah gerejanta, e maka sicakapken kerna kerja rani. Engkai? Karna i bas Dibata enggo mpenusur Kesah Si Badia ku tengah-tengah kegeluhenta sada persada, si peringeti kita i bas piga-piga wari si enggo lewat. Percaya kita, maka i bas kerina pendahinta pe, i bas kerina usahanta, Dibata tetap si masu-masusa. E maka erkiteken bekas pemasu-masun Tuhan nandangi pendahinta, nandangi usahanta, mari dage sipersiapken dirinta guna ngelakoken kerja rani i tengah-tengah gerejanta. Jangan alu terpaksa, tapi i bas kita pelaksanaan kerja rani enda, alu ermeriah ukur kita ngendeskenca kari. Kekelengen ni Tuhan, percayalah kita, makana kai pe si ibereken kita man Tuhan adi alu ukur meriah, otomatis Tuhan pe meriah ukurna ngalokenca. E maka sipesikap genduari nari kegeluhenta, sipesikap genduari nari pusuhta, sipesikap genduari nari persembahenta, gelah banci kari Sue ras kalender gerejanta, i bas bulan Juli kita ngelakoken kerja rani, enggo yang terbaik si ibereken kita. Jadi lit persiapenta enda sada bulan kari kita ercakap. Apa sih sebenarnya metode yang pas, metode yang bagus, metode yang baik, yang bisa memotivasi jemaat Tuhan untuk memberikan yang terbaik untuk Tuhan? Beda runggunta, tentu beda kari i jenda cara-caranta. Tapi si penting, ola lupa kita ngelakoken kerja rani, janah i bas kerja rani enda, e me caranta guna mpehaga Tuhan erkiteken Tuhan enggo ncurcurken pasu-pasuNa ku tengah-tengah kegeluhenta sada persada, janah tek kita, i bas kerina pendahinta ras usahanta, Dibata tetap masu-masusa, e maka i bas pemasu-masun Dibata, selayaknya memang kita mengembalikan kepada Tuhan yang terbaik i bas pasu-pasu si enggo sialoken kita. Selamat mempersiapkan diri guna ngelakoken kerja rani. Berikanlah yang terbaik untuk Tuhan i bas kerja rani enda, janah berekenlah alu ukur meriah. Tuhan si masu-masu kita.